Nje ushiye 125 patients abangaphakathi. Uma esekayiwe, lithi-ke izwi-ke kabala abadala-ke, kwaba sekwakhona imibani, kwashaya izulu, laduma izulu, lishaya imibani, lishaya engqoleni, abasakwazi ukuqhubeka, abasakwazi ukuhlehla. Isibomvu le ndawo yephesheya lapha, uzoyibona uma siyakhona kusasa. Akuhambeki. Wakhempa iy'nsuku eziwu-3 exakwe yizulu, akuhambeki. Umfula ugcwele lapho uMzinyathi, akakwazi ukuqhubeka aye kwaZulu, umile manje for 3 days. Izulu nje liyayithela ngoba usethinte ini? Ihlo likaZulu. Ehlasela umuzi wenkosi uNgobese. It must be mentioned. Wasuka-ke manje lapho, wayesekhempa eSandlwana, temporary camping. Zathi-ke iy'payi zakhe, ama-intelligent akhe athi uma ubuka into abayahlazakazi nakoMangeni nale koQhudeni, usibonakele inkosi yakwaSithole iphampa amabutho kaZulu, iwahlanganisa, ishaya nenkosi uSigananda esuka phansi kwaShizi iNkandla, bakhuphuka ngapha ngaseNkandla, beza kanje, kusho iy'nhloli zamaNgisi zitshela ubani? UShemsford. Wenza iphutha ekhulu, waseyihlukanisa phakathi impi yakhe. Uwafu wawuthumela le koHlazakazi nakoMangeni, wathi awuyeli, uhola uDartnell noLonsdale. Wasala yena eSandlwane ekhempini elindile ukuthi uqhamuka phezulu. Sengithi-ke kuwe-ke asiyibambe kanjalo-ke, hlehle mase siya oLundi-ke manje. Umbiko oLundi wafika ngeyi-17 ngoLwesihlanu, ulethwa izinyoni nanomoya kaZulu. Uthi umbiko usuthintiwe umuzi wenkosi uNgobese kaSihaya, usuqediwe, ubhuqiwe awukho. Ngenhlanhla uSihaya wayengekho ngathi umuzi wakhe ubulawa la. Wayekade enomngane wakhe uCetshwayo lo Olundi, ngoba ubekade eyisihlakaniphi esikhulu, he was one of the highest intelligent men, inkosi uSihaya kaNgobese. Unomngane wakhe kuphi? Le esigodlweni oNdini. Uma kufika umbiko ulethwa izinyoni. Hayi, athi uCetshwayo mase kunje into esingayenza, vele iphakeke le mpi. Wayiphaka-ke, wathumela a beautiful young brilliant man age 75 years, inkosi yakwaKhoza uNtshingwayo kaMahole, 75 year old young man. Beautifully young. Waseyihola-ke inkosi yakwaKhoza-ke, full of intelligent uKhoza. Wayiphaka, yafika isuka kuphi impi yakhe? Isuka kuphi? Phansi emahlabathini, ikhuphuka nawo njalo koDanny Dalton, ehlela phansi to the Valley of the Kings, yakhuphuka lapho, ishona phansi kobabanangu vele. AmaZulu meza ngapha-ke eSandlwane abengahambi to the highlands ngoba uzowabona from far. Abelandela imihosha, so they were following iwathi imfolozi, badinga imfula benze khona amasiko nani nokugezwa kwamabutho, kudlwene nentelezi. That's why they have to go around ama-areas where kunemithi khona as they were advancing, beza kuphi? To the direction ukuthi ibonakale khona impiyani yamaNgisi, right? Wafika phezulu entabeni lezi ekuthiwa isiphezi. Isiphezi-ke sima udlula imbuqosheni eNkandla, uza nganeno. Wabona amatende amaNgisi enkambele eSandlwane, wathi nampayana kusazindlwana, ekhomba amatende ani? AmaNgisi. Igama iSandlwane se-plural name, siyi-singular. They were roundish tents, they were collective. Kusazindlwana nakho siyakubona, ukubona usesiphezi, ubona amatende amhlophe akembele ngaphansi kwentaba seSandlwane. Uthi impela uhlamvana bhula umlilo, ubeqinisile uma ethi siyobona ngani? Ngokusamatenda nangokusazindlwane. Lapho kase wathi-ke asenze njena ngoba siyababona bafuna thina. Wasehlukanisa phakathi kaZulu, but 3000 Zulus, they were advanced, baye kuHlazakazi, baya koMagogo, bese bencela ini amaNgisi, acanthi amaNgisi this is where uZulu, it's a decoy. Yena wayishonisa ngapha ngenhla impi yakhe, angazi ukuthi uyishonisa ngakuphi, ngaseNgwebini, wafika wayimisa khona eNgwebini impi yakhe. So njengoba lona nje ehlukanisa amabutho akhe, ngoba is already falling on a trap ye-plan kabani? Outsmarted by uGeneral ubani? Inkosi uKhoza. Akaze ngithi is falling on a trap. Uthi-ke amaNgisi on their report, sabona imililo over the mountains kwaHlazakazi, sabona uZulu uhamba up and down over the hills, that's why I have to deploy my army to those hills. When they arrive, bathi uZulu siwubonile in a much closer range, but whenever we try to make a beef with them, bayasidonsa. They were putting us, pulling us behind the valley gorge. In short, they were chasing iy'thunzi, Zulu shadows. They were played in circles around the mountains there. Umbiko uma ufika, wenze ekhulu iphutha, wathi angikwazi ukuthi amaNgisi aqale uZulu awuhlasele ngingekho as a general, wothi nami ngihambe ngiye entabeni. Waseshiya uPhuleni eSandlwane, wahamba with six companies. Ama-companies about 150 men, they forming one company. Hamba with six companies, waya to those mountains eyofuna uZulu lapho. Washiya uPhuleni eSandlwane nombono othi uZulu awukho la, uZulu kuphi? Ule koHlazakazi. Uthe uma efika le koHlazakazi, methi uyabuka la aqhamuka khona ngemuva, isiyasha iSandlwane, uZulu usubhuqabhuqa amaNgisi laphaya. Ayikangeni njalo i-Rorke's Drift lapho. Hawu, uZulu usubhuqabhuqa iSandlwane. Hawu, uma ethi uyabuyela, uyafika enkambini, uZulu awusekusuhambile. Nkosi amakhosi sithe mabutho asihambeni, amaZulu aseqedile, aklini impi yaseSandlwane lapha. Ngo-1:10 eSandlwane kwaba khona a solar eclipse, the hand of the mighty one, the hand of the Zulu lords. or the gods of the Zulus was upon the Zulus esandlwana, ngoba kwakhona i-solar eclipse eyaba u-25 minute i-holding up. Kwabakhona ife elimnyama kuphi? Esandlwana. Igazi kazwe elaligobhoza inxa yebhamu zamangisi akade sesandlwana. Kwakhona amangisi abaleka neduku, iduku is a flag elikaQueen, bashonisa kuphi? Phansi emfuleni, umfula uMzinyathi. Lafike lamuka. Ake ngichaze indaba yeduku, ngoba yinto esibona ukuthi sinabavashi abangaka abafika la, yingoba bazi ngendaba yeduku. Iduku akusilo iduku nje wasilibona nje bayilenga nje kanje, akusiwo lawo. Leli se-Great Britain, leli hlanganisa umbuso wamangisi. Kuneduku kuthiwa iduku lempi, it's a regimental flag, ku-left hand one. Kuneduku kuthiwa elikaQueen. UQueen wesifazane benengane eziwu-9, ubezala kakhulu amama lo. Umnyeni wakhe useshonile, u-Albert akasekho. Ngesikhathi kuliwa izimpi e-Afrika nje usewumfelokazi, bese gqoka impahla ezimnyama, engasaveli kwi-public. Kodwa ukuthi yena aze ethi, "Ngihamba nani mabutho ami, nani khona hambani neduku lami." So iflag elabaphethe lesikhulu sirepresenta ubani? Ukuthi uQueen as a woman, as a female, uhamba namabutho akhe kuphi? Empini asuke khona. That's why kuthiwa-ke it's a queen's color. Uliphatha ngesikudla. Uma uphethe amaflag, ufake ibhande la elinamakhukhu nenduku eziwu-2, induku eshona ngapha nenduku ehla ngapha. Awuliphathi kanje, kodwa uliphatha kanje. She must always be inside. Bese uthi i-regiment, iflag lamabutho must protect her. Awukwazi ukuthi yena manje uyam-expose to the enemy. So even nokuthi mhlawumbe wena uphatha ama-flag, it must be careful ukuthi kumele abe ngaphakathi, bese bayamvikela ngaphandle. Umatsha naye-ke wali umphethe kanjalo. Esandleni bebengamfaki-ke epalini noma ogodweni, ngoba bebethe bazomfaka uma befika kuphi? Ulundi. Ngoba phela impi yakuphi? Isolundi. Once you defeat an enemy, that's when you put your flag. So bekade sesikhwameni uQueen esandleni, waduka-ke nesikhwama, kwathiwa noma sesifile, kodwa save the color, save the flag, save the queen. UMelvin noKhokheli bathatha isikhwama lesinoQueen, babaleka noQueen phansi uMzinyathi. Wafika waduka emfuleni komzinyathi, akusaweleke emfula, udla amagagasi, akuweleki lapha. Lahamba kanjalo-ke iduku laQueen-ke emfuleni, baze bathola ngeyi-4 zikaFebruwari, okuchaza ukuthi between uyi-22nd kuya until iyi-4 zikaFebruwari, ubukhosi bamangisi bebukade bungaphansi kukaZulu, ngoba uQueen wakhe ubekade esubmissive to isizwe sami sikaZulu, ngoba bengekho, ngoba bedukile. Angithi angizwa, bamthola ngeyi-4. Angikho-ke lapho-ke. Coming back kubuyela sikhona-ke, kuthe makuliwa ngale, umntwana uDabulamazi kaMpande wathi, "Asilwanga thina, ethi imikhonto is not been washed, asambeni siyeni leshiyane ngaphesheya, ngoba ngizwe kuthiwa ngendlebene kunamangisi amncane agade isibhedlela lapha, agade naney'nhlamvu nanokudla kumele kuyolundi. Let's go and take over laphaya." It's a temptation eqhamuka kuyena. Sifake intelezi, we can't return back home emakhaya sinje. Hayi, bathiwe sebeyakhona-ke. Wayiphakama uphethe udloko, uthulwane, indlu yengwe nendlondlo, bahlasela, beza ngaphandle, fika kwela umfula uMzinyathi la ngenzansi, beyishaya ngokwesandla, babamba isandla ngapha, bese beshaya i-water current, bawela, bazungeza intaba esemva kwethu. Bayizungeza kanje intaba, babayizungeza amangisi lawa la, ezwe ukuthi hey, selidumile izulu esandlwane. Sithi isibongo ibonga lenkosi uCetshwayo, lithi izulu lidume esandlwane, umbala ushaya emankamane. Mankamane nale nto abale blue evela ngale ngamuva, kuthiwa izulu awushaya khona. Ibongo, that's one of the praise line of isilo inkosi uCetshwayo. So umbiko usushilo ukuthi sedumile izulu esandlwane, they must do something ngamangisi angapha. Athi, "We can't run, siphethe as a soldier nje, mhlawumbe uwedwa nje, your weight is about 50 kilos uma uyisosha, uphethe isikhwama, imatrasi, uyawurolla, roll up, amanzi, isibhamu ngapha, isiswadi ngapha, it's a bayonet, umbese ngapha, iy'nhlamvu ngapha, so about 50 kgs umuntu eyedwa. How far can you run? These people, they are running almost empty. They're gonna find us scattered la over the mountain. Let's never even think of running. Vele simele la, vele bazosibulala, aswileni." They barricaded him, bathatha amasaka ombila laphayana ade fakwe lapha, bakhanda umugqa lesiwubonayo emva kwethu la. So that is the wall of barricade esiwubonayo. This wall uya lapha esibayeni. Bakhanda, bathatha iy'nqolo bezila ngaphansi, bayifaka la iy'nqolo, base beyiflipha iy'nqolo, bayimisa kanje ukuze bakwazi bafake iy'nhlamvu phakathi nendawo, bakwazi ukudubula babhekise phezulu. From 3:30 kuya towards 6:30, amangisi enza ibarricade, ayidefend. UZulu usuka ngale yabo ma 3:30 kuya ku-4, uyasuka esandlwane. It's about 21 kilometers on the road, but on a straight about 9 10 k's on a straight. UZulu uza ngapha, uzohlasela ngapha. 6:30 uZulu wasuzibonakalisa, uwela umfula uMzinyathi. Kwathiwa, "Here they come, black as hell." Bathi omunye umlungu, "Bangaka?" Kwathiwa, "Thousand and thousand of them." They are approaching manje Rorke's Drift. Wait a minute, kunebhamu la iphethe uZulu. Ibhamu ayithatha phi esandlwane na? Cha. Hayi esandlwane. Ukhona umlungu okuthiwa nguJantoni, okuthiwa nguJohn Dale. Obehlala nesilo uCetshwayo. Kwathi akahamba ayofuna ibhamu enzele isilo ukuthi uZulu ukwazi ukuthi uhlele into zawo. AmaPutukezi amnika ibhamu. Those were all musket tower guns. There were 3000 of those guns akayisithola. Luckily amaNgisi, they were auctioning ibhamu eMaritzburg. These were all musket tower guns. About 5000 of those guns, they found a new home kwaZulu. Zangena kanjalo-ke ibhamu kwaZulu. So ibhamu, but into ehlupha ngesibhamu, same sibhamu masifika kwaZulu besiba almost like a treasure. Kanami akuthintwa-ke lokho. Sibeke sihlonye phezulu laphana, phezulu sihlonye emsamo laphana, asithintwa izingane. Kodwa umkhonto wona uyathinta. So that was the biggest problem, indaba yebhamu. Whereby kanti iNgisi from the age of 13 you are already trained ukuthi isibhamu sinjani, how do you operate and how do you use isibhamu. So that's what these people were facing. So unoZulu ngapha who's not well mentored ukuthi isibhamu, how does you operate. Ngapha uneNgisi who knows how to isibhamu, how to operate. Even ekhuluma nzima. So even ama-range esibhamu abengafani. Isibhamu sikaZulu besiya about 100 yards away. So lapha emontweni laphayana ungamshaya umuntu engafuthi asinde uma umshaye lapha engqoleni. Kodwa uma sehlambisela etendeni ayingafa. EsamaNgisi-ke sithi sona-ke about 300 yards away. So 200 yards almost about enkomeni lezi ey'lapha. Leza nkomo ey'lapha. Ungamthatha. This is more closer. Njenge 303. Uyasibridge usivule. Ukhokhe. Ukhiphe inhlamvu uyifake phezulu bese siyavula, ufake inhlamvu phezulu bese uyakhokha bese uyadumula. SamaNgisi isibhamu lesona. Kuthiwa iMartini Henry. Sikhandwe kuphi? eBirmingham. Chaza ukuthi ibhamu lezi zikhona ezinye la emuseum, nenhlamvu ikhona emuseum. Zisayiniwe ukuthi suke eBirmingham. Uma kuthi nge-one day amaNgisi it comes back to their senses, bafuna kube ne-inquiry to this. Sinayo i-evidence. So these guns were coming from Birmingham. It's a Martini Henry. So this bhamu leso-ke, it was a proud British gun. Bathi in a closer range, mhlawumbe niqhamuka kanjeni, mhlawumbe niza kanjeni, nijahana kanjeni nobabili. Inhlamvu iyakwazi ukuthi ipenetrate through oyedwa, oza ngemuva ufike imthathe noza ngemuva. Amakhanda akhona, they were chopping the heads to ukwenza ikwazi ukupenetrate. Bese iya explode uma sithole i-second opponent loza ngemuva iya explode. So amaNgisi, they were fully armed ngalezo bhamu lezo. So back at Rorke's Drift la ngikhona-ke. AmaNgisi-ke, remember this, awu 100 and, from 109 manje khona abaleka nje, few we-deserters laba abaleka before imiqala amambuka abaleka. So the number went down. 109 abamadoda asele. They hold the line, this is where you see the line. They were behind lo muntu kazi. Baguqa ngamadololo. So babeka ibhamu phekani phezu kwamasaka ombili. So baguqe kanje ibhamu phezu kwamasaka ombili. AmaNgisi ke abemafishane. We have seen that. We have done even research. It's on record ukuthi emafishane. Ubude bawo kuthiwa they were about 5.5 foot tall, average yamaNgisi. So they were very small. So ingakho even nasesandleni kwaba nzima ukuthi balwe endaweni enotshani ngoba they were using a three line system abedubula. So njengoba khona oguqe phansi la, abawu-two bamile la. Uma sithi nje first line fire, siyadubula. Ngesikhathi nasikhipha sikhokha la, second line is firing. Basapha futhi olayini, third line is firing. Bathi-ke ngomzuzu owodwa we can fire three rounds per minute. That's what changed the war ngamaNgisi. Into ethi amaNgisi abe more active empini. Yingoba it was the speeding ukuthi masidubula thina ngomzuzu owodwa sikwazi ukudubula inhlamvu engaki ey'ntathu towards the opponent. La eRorke's Drift ke they did not, bebengenawo umugqa omthathu. They only had one full line. Oyoshona kuphi le esibayeni, omunye ukuphi, omunye ungaphi. About eight men they were sent in to abadefende in manje isibhedlela ngaphakathi. Bakhanda ama-loophole, basusa ama-brick lawo obumba, bafaka ibhamu phakathi. Basusa amafasitela lawo ogodo, bafaka ibhamu phakathi. Uyakhuluma phakathi. Basusa iminyango le, babeka ibhamu, babeka namasaka phezu kweminyango. Bangaphakathi bafuna ukudubula ngaphandle-ke manje. AmaNgisi angaphakathi-ke la. Ney'guli eziba about 24 25 iguli, ngoba iguli ezinye lezi eqhamuka kusawo ngaphesheya izabe seyi-ediwe zazofaka nazo zaba yinamba enkulu yey'guli ezazila ngaphakathi. Bayiphaka-ke impi yakhe-ke inkosi uDabulamanzi. Bakhuphuka la uZulu omunye, uZulu omningi waqhamuka la enqoleni emontweni. Ukhuphuka la uzohlasela amaNgisi ngesikhulu ngejubane. Yasho-ke isibhamu. Lalulwaca uZulu la, phinde futhi uzohlasele futhi uqhuma isibhamu. Bakhuphuka ngalo uZulu afika ngena ngapha kule ndlu le. Bashisa, baqala babedle futhi badonsa utshani ngapha, babushisa utshani bale ndlu le. Baqala bangena ngaphakathi. Well, kunefilimu edumile la. Mhlawumbe thina abaningi asiyazi. Ifilimu idumile ngempela ngoba kuthiwa mhlawumbe isibona abantu aba more than 4 million. Bayibuka ngoDisemba uma kuChristmas, ngoChristmas e-England. Kuthiwa iZulu igama lefilimu. Njengoba nina ningayazi nje. Yini? Umntwana. IZulu. Ukhona umntwana la. Yeah. uZulu. Kuno Michael Caine no Stanley Burke. Le film ikhuluma ngentaba, indaba yana. Ifilm edume kakhulu leyo. Amangisi mefika kubuza le film wayibuka. Ngangayazi nami, ngaze ngayinika amangisi. Ayikhona amangisi ayifikile la. Beze kulento ethiwa i-rugby ayifikela. Bangitshela ngayo, bathi hayi, sinayo, siyiphethe. Hawu, bavele bangipha, bangidonethela lo film. Ngaze ngayibona mina ifilimu leyo. Iveza amangisi kodwa wena edubula utshanini pho uZulu wazama ukungena phezulu la utshanini, uZulu badubula utshanini. Yasibanjwa utshani manje, ama-sparkles lawo ey'nhlamvu asebamba utshani, utshani base bevutha. Mina-ke, that is my story-ke, ngiyakuphika lokho ngoba siyazi ukuthi beseline kakhulu izulu ey'nsukwini. Manje utshani phakathi, amanzi buyabudonsa, so noma kuthiwa uyadubula ngeke kwazi ukuthi lento i-spark. So mina ngicabanga ukuthi utshani balana bayashiswa. This is my story, kahle hlangene nendaba yefilimu. Ngicabanga ukuthi iyashiswa uZulu ngaphandle ngoba amangisi aba ne-breakfast, aphinde aba ne-lunch la e-Rorke's Drift. Bekade kunama-oven abengale ngemuva kade kuphekelwa khona. So le ndlu ngathi yashiswa uZulu, kodwa uma bese beyishisayo igulu ey'ningi ayibulawanga ukuthi le ndlu ngoba yayisisha nani nani, i-suffocation. Intuthu esuke ihlangene ne-moisturizing yenza ukuthi umuntu u-suffocate, kumnyama, uboni phakathi, ngoba phela remember ukuthi lempilo lena iliwe almost ukuya ebusuku manje, about 7:30 kuya ko-8 and 9 kuyaliwa. Kwaliwa, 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 kwaliwa. Uma uza ngapha uzobona uma ukukhombisa ngoba kuya kwenze ngapha. Isibhedlela sethu lesi, iguli zila ngaphakathi, akukho mnyango ngapha. There was only one small little window but 7 feet up from the ground. Kugcwele iguli la phakathi. It's just chaos nje la, kuya-shout-a, kuyamenyezwana, abantu bazama ukuthola iy'nhlamvu, awumbona isibhamu bani bani, ngiphi iy'nhlamvu, awunanhlamvu lapho, kuyadutshulwa nje khona, sebenamabhandishi, abafuna amabhandishi abalimele la. But they still keep the line where you see umugqa lo ohamba phansi lapha. They still keep that line lapha. They also keep this line esukulana bafake iy'nqolo, kuney'nqolo ey'ningi abayifliphile bayibhekisa entabeni, ngoba intaba esiyibukayo la iyona uZulu omningi obukade uqhamuka ngakhona. Ikhona into ekumele siphinde futhi sinikhumbuze yona esikhipha silokhu siyikhohlwa njalo, ukuthi ngesikhathi thina sizalwa, sizalwe ngesikhathi esibi, isikhathi semvula, imvula kaDomoni ngo-1980. So ngike ngenze i-interview namabhunu amathize a-around la, athi ayethatha iy'kebhe uma ehambe eDande eseyothenga ukudla. Ayihamba ngeke kangazi ukuhambisa iy'moto, ama-Land Cruiser abo la, kufanele bahambe ngekebhe beyothenga ukudla, ngoba amanzi kuthiwa ayegcwele konke amanzi. Uma ubuka konke, kuthiwa kugcwele amanzi konke la. Kodwa-ke ingena phi indaba yamanzi? Ingena ngoba uma usubuka manje intaba yethu le, sine-record, intaba is been washed down, isithi i-soil erosion noma i-landslide, and also some of the rocks, like bobuka i-shape yamatshe lawa, yabona amatshe lawa ayekade edudulwa yini? Yimvula ehla nani, ehla nenhlabathi kanje. So uma ubuka iy'thombe manje ey'ndala nezamanje, kunomehluko omkhulu uma uzobuka, uzama ukubheka entabeni yethu le. So uDabula Mazampande bekade impi yakhe ibambe kakhulu la where you see amadwala, where you see these massive rocks, bekade engapha yini, kade iphaka khona. So kusebusuku la, uZulu uzama ukuhlanganisa, uzama ukuvala phakathi uZulu la. UZulu was coming from all over, uZulu uhlaselana. This time mangesi sifuna manje ba-abandon isibhedlela lesi, baphuma base bebaleka-ke, bakhipha iy'guli zabo la, bey'khipha emafasiteleni, bey'tshathe ngamahlombe ebusuku, banazo lapha labona khona isibaya. Kunomugqa la ahamba khona nje, unomugqa lapho okhuphuka, bakhanda umugqa wama-biscuit boxes lapha, benza kube i-second reinforcement, ulayini wesibili woku-defend. So meaning we are abandoning the hospital, whoever ongapha uzofela ngakhona. They managed to bring 14 men from 35 men ade bengapha. Only 14 were rescued and they were brought to what we call the last stand that siyibona over there. They hold that party ke, they hold up until 1:30 to 2 in the morning. Amangisi ngale badubule 22,000 rounds of ammunition. That's a lot. They were only left with two boxes of ammunition around 2:30 in the morning. Sithi-ke thina-ke umntwana uDabula Mazikampande wezakale esememeza umntwana uDabula Mazikampande ethi, "Shiyani maZulu, shiyani maZulu." That is why we believe igama kuthiwa Shiyani laqhamuka kanjalo. Isithi amaZulu awashiye ngoba esekhumbula ukuthi phela kusebusuku manje, sisuka phansi emakhosini, sisuka koSandlwane. Last time they had a proper decent meal amaZulu, it was 3 days back. So sebelwe almost the whole night, ba-retreat-a, bawela umfula, babuyela back kwelaKwaZulu. Ithi enye ingqaphele engingadibana nayo, ithi hhayi Khuzwayo, siyayazi, kodwa nje into enza uZulu uhlulwe ngapha noma uZulu ushiye, yingoba intelezi yabo abeyisebenzisile. Yayingabavumeli ukuthi bawele amanzi. Bathi sesemi into ezabayifaka beyencome. Bawela umfula phela uncome behlasela amabhunu lapha. Bahlulwa. Bawela futhi umfula umzinyathi beyeshiyana bahlulwa. Yaphupha. Bathi iyaphupha. Wenye ingqaphela yayingixoxela ngathi hawu. Nami lokho sengiyokufaka futhi ngoba nawe uqhamuka nawe ukubona kwakho. Kodwa nje uZulu komningi wabuyela back kwelakwaZulu. Usuthe uxhuzuka. Phesheya komfula bafike bahlangana noShamsford. Obekade ele koHlazakazi useyabuya namabutho akhe. Uthi uZulu wenza into eyisimanga lapha. Wathi uma bebona behlangana wavele wagobisa amahawu akhe phansi uZulu. AmaNgisi adlula noZulu nawo aqhubeka uyibela kuphi elakwaZulu. Athi amaNgisi ke shiyane-ke sikwazile ukunqoba. Ayakudinga ukuthi akusho lokho. Kanti thina kaZulu eshiyane sisishiyile we left, we retreated. Badinga ukusho ngoba ngale sandlwane kufe almost yonke into. Manje badinga into bazoyishonisa ekhaya eNgilandi bathi sithembeni, qhubekani impi niyifande. Qhubekani letha amasosha, hayi impi is on control. They were looking for a story, so that's why they have to bury isandlwane and then they have to bring up i-Rorke's Drift. But how do you bring it into ibe ne-tension? Balethe ama-VC Cross. Ama-VC Cross-ke uma ulwa-ke emasoshenini kune-award onikezwa yona. Phesheya-ke i-award enkulu kunawo onke kuthiwa i-VC Cross. U-V umele uVictoria, uQueen Victoria. I-cross isiphambano osifakayo. So it's the highest order onikezwa yona. Till today in the world izinto basebeyile ko-Afghanistan nakuphi nakuphi ayikho edlule yase-Rorke's Drift ngoba there were 11 VC crosses which were given to Rorke's Drift. It's like umuntu oyingisi phesheya uthi 11 yo that must be a big battle ngoba as far as I know e-Afghan babuye only 3 in Afghanistan. I'm sure with this modern war eyenzakalayo they only brought 3 e-Afghanistan. They brought 11 and 6 distinguished honors ezinye futhi ikhundla engaphansi kwalonto leyo. So i-Rorke's Drift ke that's why it became so famous, hence kuphi phesheya siba nevakashi between ko-13 14,000 visitors ngonyaka. Zike lale kodanda ezinye lale amahhotela la eduze ke khona la phasi komfula khona nenye esesandlwane enye ngapha futhi makhuphuka ushona ngale ekhaya eplazini khona indawo futhi esinazo ukuthi basuke balalise khona basuke bezofuna ukuzwa ulwazi which I've just given to you ukuthi kwenzeka kanjani. Well, this is my story. Mina what I've just told, this is what I told. Do they refute? It's not about refuting, it's about what happened. No, I'm saying angithi bona baza ne But amaNgisi namhlanje amaNgisi namhlanje sewona amaNgisi lawa aqala lawa a-colonize. amaNgisi namhlanje these people they bayafunda, they analyze, they know what's they need to even know how the politics of the place yabo. They know what's happening around the world. So abekho so stiff as ucabanga ukuthi hayi. So they are aware with what happened yabo. So yikho ke bafethu esikwenzayo. So in short ke sengivala nje. Laphayana ke sinamathuna lawaya. Udonga lolu lapha amathuna amaNgisi lawaya. Bese kuthi lapha ngale kwehlisa sisibali sisengodi silapha. Sinengwe lapha. Ingwe ilele phezu kwamahawu. Isikhumbuzo sesezulu monument, sikhumbula uZulu ngaleya monument. UZulu wasala empini yakuphi yase Rorke's Drift eshiyayo. We don't know how many Zulu wafa la. It's very hard to tell. AmaNgisi athi more than 3000. We don't know. Ngoba uZulu omningi owakade unamanxeba wagcina usumuka nomfula la ngoba umfula wagcwele umzinyathi. So it's very hard to tell. Sinawo-ke amathuna kaZulu ala eshiyayo. Awekho amathuna esandlwane. Tomorrow ungabi ube confused mabona amathuna egcwele lapha esandlwane bese uthi uZulu awukho esandlwane. UZulu bawuthathwa sesandlwane. Bawungcwabela emakhosini. AmaNgisi agcwele lapha esandlwane. Amatshe lamhlophe. AmaNgisi lawabona lapha. UZulu awukho. In fact nakhona awaphelele amaNgisi ngoba amaningi awashwa izimvula kaDumonye. Awaphelele. Khona nje amanye last week bekade siwagqiba nje last week ngenxa yemvula eqeda kubuya kuzona. Khona bekade sihleli nje obani. Bekade siwagqiba nje last week. So uZulu ke nanke lapha enzansi omunye lapho omhlophe lapha. UZulu lo lapha. Phinde futhi kube noZulu ongale emva kwesikole nomunye futhi ongale ngemuva. Amathuna uZulu ungcwatshe amathuna abo mathathu esinawo la eRorke's Drift. Ngoba wahamba wahlasela eShiyane kube kuthiwe bangahlaseli eShiyane ngoba wayethe uCetshwayo ningawuweli umfula umzinyathi. Niyoba senibanikeze into yokuthi ba-argue nathi ukuthi thina esinjani sibahlaselile. Bayekeni kube yibona beza kwaZulu bese sizokwazi ukuthi nomhlaba uyobona ukuthi ibona abasukelile bazohlasela kithina kuphela kwaZulu. Sengiyiphetha kugcina ke ngci. Impi kaZulu ke kwakusaqala ke lana. Impi ke yaqhubeka ke impi. Yaze yahamba impi yaze yawufika kuphi oLundi. Bafike oLundi ke ngey4 zikaJuly. Wayefuna ukufika oLundi. Ngeyi-8 nangeyi-9 zika 9, so 9th to 8th week when the invasion took place. But he was disturbed, so that's why he ended up now arriving over there ngeviki lani, ngeviki lesi-9. Kodwa impi-ke iyagcina, impi isiphela, impi evikini ngo-4th of July yaphela kanjalo-ke impi, awuqeda kaze kanjalo kuzwe. Bafethu, makhona nombuzo engawubuza, sisekhona. Oh, sokubuza ukuthi eSandlwana uthe ubani abanqoba ilokhuzana, impi yaseSandlwana njengoba uZulu. uZulu anqoba. UZulu wayinqoba. Hey, it's clear, kuyaziwa lokho. Oh. Iyaziwa. Uze ilokhuzana inkosi isilo uCetshwayo eze elokhuzana efaka amasongo asikonyela, kwakwenze njani? Wayesesuke nini le Ondini? Oh, that's a beautiful question. Akafakwanga amasongo. Okwenzeka emva kwempi yasoLundi la abahlulwa khona, la abafike bahlulwa khona beli impi yasoLundi, umntwana, into eyenzeka wabonakala ese uCetshwayo, and khona into efuna ukuyichaza ngendaba, ngoba indaba yasoLundi ikhalisa inyembezi. Isizwe sikaZulu besikade sikhandwa amabutho obekuthiwa uMandlakazi. UMandlakazi ubudlala ithimba ekhulu kakhulu, uMandlakazi kwaZulu. Mfowethu, bafowethu, ngazwela uMandlakazi. So uMandlakazi uholwa inkosi uMaphitha uZibhebhu. So uthi uCetshwayo ke, "Mzawami Zibhebhu, ngiyawudinga uMandlakazi, nanka amangise wela imfulumfolo zemhlophe ezesigodlweni, phela azosiqeda manje." UZibhebhu wabonakala namabutho akhe phezulu emahlabathini, wavele wajika wabuyela back kwaNongoma namabutho akhe, wadayisa umzala wakhe uCetshwayo. So uCetshwayo impi lena uyilwe ungekho uMandlakazi. AmaNgisi amnqoba kanjalo kuLundi, asephethe ibhamu okuthiwa ama-Gatling guns, lezi eziyisondo kanje. Wayesebaleka kuCetshwayo. Uma ebaleka, ubaleka unenxeba la onyaweni. Ubekade ube nomzimba ogcwele, wabaleka enenxeba. Ubaleka uyaphi na? Uya eNgome, ngakwaNongoma, ihlathi ekhulu kuthiwa kuseNgome, wafike uwobhaca khona. AmaNgisi ase-resigna kuShem, uthi uShem Ford, "Sengikwenzile engilethele e-South Africa, sengunqobile uZulu, sengibuyile e-England." Eyi, kwakhona umlungu oqhamuke eKapa okuthiwa nguWosley. Wathi uWosley, "Angikwazi ukuthi ithi uZulu sonqobile kodwa sibe singayiphethe inkosi kaZulu ezoba ufakazi ukuthi uZulu usuqedile, ngiyayifuna." Wasuka ngehashe eThekwini uWosley, wafika oLundi, wafika wahlangana namasosha oLundi. Wathi ahambe uCetshwayo ayofuna, bamthola-ke esengo, wadayiswa omunye wakwabo wakwaNzuza, owathi, "Ngiyamazi la kakhona." Wafika wamemeza, wathi-ke, "Hlamvana bhula umlilo vela." He recognized the voice uCetshwayo. That's when he walked out thinking ukuthi ulethelwa usizo, not knowing kanti ukuthi uzodayiswa emaNgisini. Wathi-ke uCaptain Poole, "Your Majesty, we've been sent by the highest queen, inkosi yamaNgisi. We will do something honorable. We won't handcuff you." Ngifuna ukukhetha lento leyo. "We won't handcuff you, but we will walk you. We're taking you to a far, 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 far place." Bamthatha-ke, bahamba naye kancane kancane, basho badlula naye phansi oLundi ko-19, bakhuphuka naye koMthonjaneni, wama esemthonjaneni ebuka elakwaZulu, ebakhombisa-ke kwaNobamba, ebakhombisa ingcwaba likaNkosinkulu, kulapha osenza ngakhona. Onke amakhosi akwaZulu lawa angcwatshwe kuleya ndawo, indawo engcwele le. Base besazi isiZulu vele abelungu. Bekunombhishobhi ebekade etolika phakathi. Baningi, no-Collins bebetolika, no-Osborne Melmoth bebetolika. Bahambe naye, babehamba naye, kwenzeka into eyisimanga ohambeni lwabo. Kwabonakala kulolu hambo lolu kunyakaza ikhotha ngemumva, kuwamaqabunga ehlahleni. Uma bema beqala bebhuka ngemumva, bathola ukuthi yakhuluma Hayi, isikhathi. Usukuba lapha vele beseniqedile. Eish, eish, eish.